565. Kamata hiva pea mo ʻetau lotu. Vakai ʻa e ʻofa lahi ʻa siʻetau Tamai, ʻa ʻene fakahā ki he kau angahala, ʻe ui pē tokua ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻA ko he tāpuhā kitaua ʻe Musa. Tā ko e toki mana ko e ʻuli kuo maʻu. Ha tala ka fungani, ko hai ʻe tui ki ai? Tala he Laumālie ʻoku moʻoni pē, ko hotau fakamaʻa ʻoku fai he taʻataʻa, ʻo ohi ʻe he ʻEiki ki hono fāmili. Kuo teʻeki hā ʻa e meʻa te tau aʻusia, kae lahi ʻa e lelei ʻoku tau ʻilo heni, ʻo maʻu ha konga siʻi ʻo hono ʻīmisi. Kae huanoa ka fai ʻetau femātaaki, hā hono angatonu ʻo sio taʻepūlou, toki liliu ai au ʻo maʻu hono tatau. ʻE ʻOtua Māfimafi, kae mohu ʻaloʻofa ange fau ʻa e ʻAfiona. ʻA koe ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ikuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua koe ʻo e ngaahi ʻotua, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku māfana homau loto ʻi he efiafi ko eni, koeʻuhi ko hoʻo fakahoko ʻemau ʻamanaki. Naʻe fakatoka mai ʻi he taʻu eni ʻe 70. Pea moʻoni ʻa e tohi, ko e hoko ʻa e ʻamanaki ko hono fiefia ʻoku tatau pea mo e ʻakau ʻo e moʻui. ʻOku ʻāsili ʻemau māfana mo ʻemau fiefia, he kuo ongo mālie ʻa e tala ʻo homau kiʻi ʻapiako ni. Pea neongo ʻi ai e ngaahi ongoongo ki homau kaungā ako, ki homau kaungā pilikimi, kuo nau tō ʻo mohe ʻi he fonongaʻanga. Ka ʻoku ʻikai fai ha hanu, pea ʻoku ʻikai fai ha lāunga. He ʻoku mau hanga ʻo laveʻi, ko e keikeinanga ia ʻo e nofo ni. Tala ʻe he punake, ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. Tala ʻe he tohi, ʻoku ʻikai toe ha meʻa ʻosi vave mo mole ngofua ʻo e nofo ko eni. Ka ʻoku fakatātā ki ai ʻemau moʻui. Pea ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻa e tō ʻo mohe homau kaungā fononga tokolahi. Ko kimautolu eni. Ko kimautolu eni kuo ke finangalo ʻofa ʻi hoʻo ʻofa ʻataʻatā pē. Ke mau hoko ko e nāunau ʻo e fakamahino mo e fakamoʻoni mo e fakamahuʻingaʻi ʻo ʻemau aʻu ki he 70 taʻu. Pea ʻāsili ʻi ai ʻemau fiefia mo ʻemau māfana ke fakamālō ai. Mālō ʻemau lave he efiafi ni. Fakahoko e polokalama pea mo e pōlotu ʻo e efiafi ko eni. Ke fakalaumālie lelei pē Taʻahine ko Lupepauʻu. ʻOtua, mau hapai ʻo tuku atu hoʻo kaunanga. Fai tāpuekina pē mei langi ni. Fakamonūʻia ʻene ngaahi vīsone, kae ʻumaʻā hono ngaahi vaʻa hala. Fai tāpuekina siʻono fale ʻo fakamonūʻia mei Taʻehāmai. Mālō ʻaupito e fai tāpuaki lelei. Mafita ʻUluafi, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakafetaʻi ʻofa pea mālō hoʻo tokoni. ʻOku ongo mālie e talanoa ʻo e houʻeiki Kolisi Tutuku. Mālō hoʻo fai tāpuaki lelei ʻAna mo e fakalavalava ʻo e fatongia, kae ʻumaʻā e kōsilio. Mau fakafetaʻi hoʻo fili naʻe fai kiate kinautolu ke nau tongia e ngaahi fatongia ʻe he hiki fononga. Kuo loto lelei houʻeiki Kolisi Tutuku ki ai. Tāpuaki mai ʻOtua e kōsilio pea fai siʻonau fakaivia mei langi. Tumutumu ʻo e fiefia, ko e fai tāpuaki lelei ʻo e kau ako, kau paionia ʻo homau ʻapiako. Naʻe 12 honau tokolahi. Kae fakamahino pea fakamoʻoni e mamaʻo fau ʻo e fononga mei he ʻuluaki ki he 70. Ko e toko tolu pē fakakoloaʻaki mautolu. ʻOtua, ʻoku mau lotu pē mo kole, fai tāpuekina mai siʻi Tuna, siʻi Lolohea, Mākelepi. He ʻoku koloaʻia ʻa e kiʻi ʻapiako ni ʻi hoʻo kei tuku taimi maʻanautolu. Mau fakafetaʻi atu ai ki he ʻAfiona. ʻOtua, ko e naʻe houʻeiki ako tutuku mei he 48 ʻo fononga mai ʻo aʻu ki he 70 ʻo e taʻu. Siʻi kau tangata mo e kau fefine naʻa ke teuʻi he ʻapiako ni, pea kuo nau ʻaonga ʻi he fonua, ʻi he puleʻanga, he siasi, he ngaahi kolo, siʻonau ngaahi fāmili. Mau fakamālō atu ʻi he teu kuo ke fai, pea ʻoku māfana ai homau loto. ʻOtua, ʻoku mau lotu foki ʻi heʻemau ʻiloʻi e ngāue mamafa ʻoku fai ʻe he puleako, kau faiako, ke teuʻi e Kolisi Lolotonga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Ka neongo ia, ko hoʻo kau mo kinautolu, faingofua e faingataʻa, pea ʻoku maʻamaʻa pē ʻa e meʻa naʻe mamafa. ʻEiki, pea ʻoku fiefia pea māfana homau loto ke kei tekaki pē ʻo tuku atu ʻa e ʻapiako ni, ʻa e kau ngāue kae ʻumaʻā e fānau ako, kei hokohoko atu pē hoʻo tongi ʻa e moto naʻe tukuʻau mai mei muʻa na, ke kaveinga ʻenau moʻui ki he lelei taha. Ke kaveinga ʻa honau ngaahi vaʻa hala ki he lelei taha. ʻO ʻikai ʻi he talanoa pē, ka ʻi he ngāue foki. Fakafetaʻi ko e konga hoʻo teu kuo fai maʻa e ʻapiako ni, kuo ʻi ai e kau tangata mo e kau fefine ʻoku nau pole ke ngāue ʻi ho siasi. ʻEiki, pea ʻoku mau fakamālō atu ai. Mau hanga atu, ʻe ʻOtua, fakamālō atu koeʻuhi ko e ngaahi hiva ʻeiki ʻo e pō ko eni. Tuku ke hoko pē ʻenau ngaahi taʻanga. Tuku ke hoko pē ʻenau ngaahi fasi ke langilangiʻia ho huafa, pea lelei ai ho kāinga. Siʻi houʻeiki, ʻenau fai e ngaahi lea, fakaivia pē ʻe he ʻAfiona ʻaki ʻa e meʻaʻofa ʻoku mau fakamamafaʻi, ka ko ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ke nau lea ʻi he ivi ho Laumālie. Tuku ke nau talanoa ʻi he mafai ho Laumālie Māʻoniʻoni, kae ongo ki homau ngaahi loto, pea mau loto lahi ke fai ho finangalo. ʻOtua, mau kole ai pē ho Laumālie Māʻoniʻoni, fai ʻa mei langi na hono tataki ʻa e polokalama ʻo e pō ko eni. Ko homau ngaahi tōnounou, mau kei falala te ke fakakakato, pea te ke fakaola mei langi. Tali ʻa e lotu ʻa e kau vaivai, pea ke manatua muʻa e mānava ʻa e kau angahala. Ko ia ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Fakatapu mo e ʻafio hotau ʻEiki Fakamoʻui ʻi hotau lotolotonga. Tapu heni ki he kiʻi taʻahine ko Sālote Lupauʻi, ko e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻa Tonga High School. Tapu heni kia Faifekau Fekemafi, ko e tangataʻeiki, Palesiteni Mālōlō ʻa e Siasi ʻo Tonga, ka ko e Sea ʻetau fakataha ʻo e efiafi ni. Tapu atu heni ki he kau paionia ʻo e ako lolotonga, ʻa e ako tutuku, pea pehē foki ki he Kolisi Tutuku ʻa Tonga High School. Fakatapu atu heni ki he puleako ʻa e kolisi lolotonga, pehē foki ki he longaʻi fānau ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Tapu atu heni ki he kau hiva naʻa nau lava mai he efiafi ni ke fakahoko ʻa e fakafetaʻia ʻetau kātoanga, hokosia ʻetau 70 ʻa e Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi Tonga High School. Tapu atu heni ki he kau lea ʻoku ʻamanaki ke nau lea ʻi he efiafi ni. ʻOku ou fakatapu atu ki he Solo mo e Vūlangi mou lava mai ki he konga ni ʻi he efiafi ni. ʻOku fiefia ʻa e taʻu 1985, 90, ke talitali lelei kimoutolu he efiafi ni, ke tau fakafetaʻia ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea ʻikai te u toe fakalōloa, ka ʻoku ou tuku ki he Sea ke ne fakahokohoko atu ʻetau polokalama he efiafi ni. Leveleva e malanga kae tau atu. Mālō ʻaupito 85. Ko e fanga kiʻi tānaki atu pē eni, ko e hiva ʻuluaki, kalasi 57, ʻoku hiva ai e kalasi ʻo e 62. Pea ko e hiva ko ē ʻi he taha, ua, tolu, fā. Kau hiva hono, hiva ko hono fā, ʻoku hiva ai e kalasi ʻo e 82, mo e kalasi fanafanaola ʻo e 85. Ko ʻenau ʻasi pē pea mo e Tonga High School Active Nurses Choir. Pea ʻoku laveʻi pē, ʻoku ʻi ai pē foki mo e ngaahi kau hiva ē, nau toki māfana pē ʻo meʻa mai. Meʻa mai ko ē, ʻoku laumālie lelei e taʻahine ko Lupau ke meʻa mai ke tau pō hiva he pō ni. Pea ko fē pē hoʻo faingamālie mai ko ē ʻo fai hoʻo hiva he toe mālie ange mo ia. Pea tau fakaʻamu ke tau ʻinasi ha pō lotu fiefia mo fakalaumālie. Pea tau ʻamanaki ke toe fakakoloa lahi ange ʻe ʻomi e ngaahi lea maʻatautolu. Ko ia ʻoku pehē pē ʻetau ʻamanaki ki heʻetau pō lotu e pō ko eni. Tatau pē kimoutolu ko ena ʻoku mou meʻa mai ʻo hiva, pea ʻoku ou tui pē, tatau pē mo kimoutolu ko ena ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamou hiva homou kalasi, mou meʻa mai ʻo kau ha kau hiva hē ke mou talanoa ʻi heʻetau 70. Pea ko e kiʻi fakalavelave pē ia mo e fakamālō, ka ʻoku ou kole atu ke tau kamata ʻetau pō hiva pō ni. Mālō. Mālō, e pē, no. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau haʻapaʻo, pō fakakoloa ko eni. Tapu mo e taʻahine fakalāngilangi ʻo e pō ko eni, Taʻahine ʻEiki Lupepauʻu. Pea pehē ki he Sea ʻo e Faifekau Palesiteni Mālōlō, Toketā Fekemafi. Pea ʻoku ou kole ke u, pea tapu pea mo e fakafeʻiloaki ʻo e pō ko eni, mei he 1985, ʻoku mau fiefia 1962, ke talia e fatongia ʻo e 47, mo e 48, mo e 49, mo e 50, mo e 51, ʻo aʻu mai ki he 60, fiefia lahi e 62, ke tongia fatongia ko ia he pō ni. Pea ko e kau hiva, ko e kau hiva mālie ʻe taha pē eni ʻi māmani fuli pē. Pea mou fakamolemole. Ko ʻemau hiva ne teuteu, ko e hiva ʻe ua. Pea ko e kau hiva ko eni, hangē ko e ngaahi faʻahi kehekehe, ko e faʻahi e mūsika mau faʻahi fā. Ko e kau hiva ko eni faʻahi ʻe 16. Ko ia ai, ko ʻemau kiʻi ʻuluaki hiva, ko ʻemau ʻuluaki hiva, ko ʻemau hiva fiefia, fakafetaʻi ʻi heʻetau aʻusia mai ʻa e 70 taʻu ʻo e Akoʻanga Māʻolunga Tonga. Mautolu eni niʻihi ne mau lava mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe, ke mau kau ʻi he kātoanga fiefia ʻo e pō ko eni. ʻA ia ko ʻemau ʻuluaki hiva ia, ko ʻemau hiki ʻemau fakafetaʻi, ko ʻemau fakamālō. Pea ka ʻosi ʻemau kiʻi ʻuluaki hiva, te u toe fakamatala atu he ua ʻemau hiva. Te mau toe kiʻi hiva ʻe taha. Ko ia, mau fiefia ke mau ʻi heni, pea ʻoku kātaki ko ʻemau kau hiva ia. Mālō ʻaupito. hiva hoko, naʻe, ko e hā e foʻi lea faka-Tonga inspire. Naʻe kouna kimautolu, pea fakalotolahiʻi kimautolu ʻe he lea mālie fakaʻofoʻofa naʻe fai ʻe he taha e kau paionia ʻaneafi, Lady Tuna Fielakepa, ne hanga fakamāʻopoʻopo ʻetau fakataha ʻaki e ʻuhinga ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻi heni ai. Hisitōlia ʻo e ako māʻolunga Tonga, mo ʻetau fakatahataha mai ki heni. Pea ko ia ko e kiʻi hiva ko ē te mau hiva, ko e He ʻUke ha Tuluta. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻemau hanga fakatonuleaʻi ʻa e foʻi hiva ko eni, ko e foʻi tuluta kotoa pē, tau fakataha kotoa mai ki heni, ko e tuluta, ʻa ia ko e tokoni pe ko e poupou ʻoku ke fai ʻe koe, tānaki kotoa e fanga kiʻi tuluta ko ia, lava ai e ipu, lava ai ha taha ʻo inu ai. Pea ko ʻemau veesi hono hoko, he foʻi ʻoneʻone na ʻaonga ki ai. ʻA ia ko e tokotaha kotoa pē eni, haʻu kotoa mo ʻene kiʻi talēniti, lava ai ke mālohi ʻa e ako tutuku ko eni, tau lava leva ʻo fepaki mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko e kiʻi veesi fakaʻosi, kiʻi veesi ia naʻa mau tokanga lahi ki ai, he loto he ʻukeʻukea ʻaonga ki he hā. Ka fonu ʻofa honau ʻOtua, hangē ha fonu ha kiʻi tāputa, fāngota ai ha fonua. Ko e fakatahatahaʻi kotoa mai ʻetau ʻofa mo ʻetau meʻa kotoa ki he ako māʻolunga ko eni, kuo fāngota ai e toʻutangata. Mautolu ki heni, ki he feituʻu kehekehe, ʻoku mau fāngota ʻi he ngaahi faifaitāpuhia ʻa e ʻapiako eni. Ko ia, mālō ʻaupito. Kātaki pē, ko e lolotonga e fakatonutonu ʻa e meʻalea ʻa e kau hiva ko eni, ʻoku, ko ʻenau ʻuluaki hiva pē, pea ʻoku māfana e foʻi kau hiva ʻe ua naʻa nau toe kau mai. ʻA ia ko e ʻosi pē eni pea hoko mai ai pē ʻi he 62, he tuʻa ʻe 62. Hoko mai e Australian chapter. Pea ʻosi ko ē ʻa e hiva ko ē ʻa e European chapter mo e New Zealand chapter, pea hoko mai ai ʻa e 69. So, ko e lahi ʻa hoʻomou hiva, ko e lahi ange ia ʻetau toe pole māfana mai. Fakatulou atu mo e ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki muʻa ni. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa e hiva mei he Kangalū, hangē ʻoku mau kiʻi ilifia ʻoku fuʻu mamaʻo e tuʻu mai e kau hiva mo kiʻi ʻunuʻunu mai ki muʻa ni. ʻIo. ʻE Sea, ko e hiva ʻoku mau fie hiva atu, ko e kiʻi foʻi hiva pē ʻoku tau ʻilo. Ka ko hono fekau ʻoku mau mahuʻingaʻia ai. Ko e foʻi hiva, ko e foʻi hiva ʻoku pehē, Ho finangalo Sīsū ke u fai. Pea ko e hiva ia ʻoku mau lele mai mo ia. Ke tau fekumi, ke ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. Pea ko ia ia ke tau muimui ki ai. Ko ʻemau fakataha mai eni, pea mou meʻa mai ki ai. Sīsū. Fakafetaʻi ki he tata mai ʻoku ʻi hēvani. Tulou. Ko e kalasi eni ʻo e 1969 ki pae atu hake. Pō hiva he pō ni. Ko e toko 12 ʻi heʻemau kalasi, kuo nau ʻosi mālōlō. Pea kuo hanga ʻe kinautolu e toko 12 ko eni ʻo fakalotolahiʻi kimaua ke mau ō mai ʻo hiva. Pea ʻoku ou tui ʻoku nau ʻi heni pē he pō ni. Ko e hiva 1969, ʻi he hivaʻi atu ʻe Gladys Fonua e kiʻi hiva fakapapālangi, pea te toki, ko e kiʻi foʻi hiva, He chose me to follow him. Pea te toki hivaʻi leva ʻe au hono fakatonga. fakafiefia ʻaupito ʻa ʻema aʻusia mai ki he taʻu 70. Pea pehē pē ʻa e leʻo ia ʻo kinautolu teʻeki ke nau mali. Kei fakamolemole ia mo e fakaʻofoʻofa. Ka ko ia ai, ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu ke mou join mai he fakatonga. Kiʻi foʻi veesi ʻuluaki pē, mo e fakamuimui, ke fai ʻa e kiʻi hiva. Tapu mo e Hau ʻo e ngaahi hau, ʻoku ne ʻafio ʻi hono taloni tapu ʻi he langi taukakapa tangefau. Fakatapu ki he huelo koula ʻo e pō, ʻEiki Paʻukuta, ko e Palesiteni ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu ki he Sea ʻo e Meʻa. Heʻikai ngalo e fakatapu ki he paionia ʻo e hiva fakafitu, ʻa Lady Tuna Finlay. Ko hoku tākete ʻi he ako. Naʻa pehē ko ʻema lea ʻe fai ai pē ʻa e lea ʻa e tākete ʻaneafi, fekauʻaki pea mo e fokotuʻu ʻo e ʻapiako. Ka naʻe ʻi ai e fanga kiʻi meʻa naʻe ʻikai ke ne lave ki ai, koeʻuhi he ʻoku kau totonu kiate ia. Koeʻuhi naʻe kamata atu nai ia ʻi he ako ʻa e kau papālangi, pea toe mavahe ange ʻene ʻilo ki he lea fakapilitānia. Pea naʻe fili ia ke hoko ko e matāpule. Pea ʻi heʻemau kamata ʻi he 1947, ko e taha eni ia ha fuʻu kelekele fonu ʻi he meʻa ko e mate loi. Pea ko e ngāue moʻua, pea ko e tautea ko ē ʻa e kau faihiata ko moutolu, naʻe fekau ia ke ō ʻo fusi ʻa e mate loi. Pea koeʻuhi naʻe kau e finemotuʻa ia ko eni, ʻi he ʻikai ke mahino ha foʻi lea fakapilitānia, naʻa ku takimuʻa au ʻi he fusi ʻo e mate loi. Pea fakaʻofaʻia e taʻokete ko eni, pea talamai ʻe Lolohea, ko hoʻo lava pē ʻo taʻaki ha fuʻu mate loi, pea ke ʻalu ki lalo mango ʻo vahevahe fanga kiʻi. He ko e tautea ia, ko e fuʻu mate loi ʻe 100. Pea talamai kapau te ke lava koe ʻo ʻalu ʻo taʻaki, ʻo vahevahe fuʻu mate loi ko ia, te ke hao koe ia. Pea ʻikai ngalo ʻa e taʻokete ko eni pea mo ʻene ʻofa. ʻOfa atu Tuna. Toe ʻi ai mo e fanga kiʻi meʻa kehe. Ka ʻo kapau te u lave au ki ai, te ma vākovi pō. Pea ʻe tukulotoʻi pē ia, kae hangē ko e lau, te mou toki ʻeke mai pē ha taimi kehe. Kae toki fakaʻosi atu. Ko e kiʻi meʻa ʻoku ou fie lave ki ai. Tokolahi e kakai naʻa nau fehuʻi mai, Lolohea, ko e hā e meʻa naʻa mou toko 12 ai? Mou fakatatau ki he kau ʻaposetolo, ʻoku pehē atu, naʻa mou lau he folofola naʻe ʻi ai ha kau ʻaposetolo fefine? Pea kapau ko ia, tau mau monūʻia mau ʻaposetolo. Kae kehe, ko ia e fanga kiʻi meʻa, ʻi he taimi ko ia, naʻe hoko e fika 12, ko e fika naʻe lahi hono ngāueʻaki. Tautautefito ki he fika. Naʻe pehē, naʻe ngāueʻaki ʻa e fanga kiʻi lula. Naʻe ʻi ai ko e fua lōloa, naʻe pehē leva, ko e kiʻi ʻinisi ʻe 12, ʻoku tatau ia ki he fute ʻe 1. Kae kehe kuo liliu mai ʻikai ke tau kei ngāueʻaki. Ua, ko e māhina ʻe 12, ko e taʻu ia ʻe 1. Pea ko e paʻanga, naʻe ngāueʻaki ʻa e meʻa naʻe ui ko e peni, pea mo e sovaleni. Pea naʻe pehē leva ko e peni ko ē ʻe 12, tatau ia ki he silini ʻe 1. Pea u pehē au, lahi e ngaahi meʻa naʻe 12 he kuonga ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke hā mai, pea mo ʻene ʻAfio, Tāufaʻāhau Tupou-fā ʻUniʻunga Fonua. ʻOku ko naua pē ʻoku na ʻafioʻi ʻa e ʻuhinga ʻa e toko 12 ko eni. ʻA ia naʻe fakamatala ki ai ʻe Tuna ʻaneafi. Naʻe ʻi ai leva mo e fanga kiʻi lao, mo e fanga kiʻi tuʻutuʻuni, kapau naʻa mou fakatokangaʻi ʻa e lea ʻanenai ʻa e tokotaha, fekauʻaki pea mo e fokotuʻu ʻo e ʻapiako, pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni ki ai. Naʻe mahino, ka naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke ne fakahoko atu. ʻOku ʻikai te u laveʻi pe ko e hā ʻene ʻuhinga. Ka naʻa ku hanga ʻo hiki mai ʻa e fanga kiʻi meʻa ko eni, ka te mou kātaki pē, ʻoku ou hangē au ia ko e mau kiʻi ʻuluaki koniseti naʻe fai, ke feingaʻi ke mau poto he lea fakapilitānia. Naʻe ui ia ko e mali ʻa e painted doll. Pea naʻe ko e taimi ko ē naʻe mamata ai ko ē ʻa e tangata mali, hangē ko tautolu ko ē maʻu hoa. Naʻa nau mamata mai kiate kitautolu, naʻa nau manavasiʻi kinautolu ia ʻetau fakaʻofoʻofa. Pea naʻe pehē, ko e meʻa ko ē naʻe tuʻutuʻuni ki he tangata mali he ʻaho ko ia. Haʻu pē ia sio atu ki he hoa ʻo fakaʻofoʻofa, Pea pehē mai leva ia, fakamolemole, I'm a little nervous. Pea ʻi he pō ni kuo u hanga atu ʻo mou fakaʻofoʻofa. Pea kuo u ongoʻi ʻe au kuo u kiʻi nervous. Te u hangē au ko ʻEleni. ʻIkai ke u maʻu e lea faka-Tonga ki he nervous. Kae kehe kau lau atu muʻa ʻa e foʻi lao ko eni ʻe 10, ʻo hangē ia ko e fekau ʻe 10. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, naʻe pau ia ke ʻoua te ke taʻu 12, ka ke toki lava ke ke sivi hū mai. ʻA ia ʻoku kau eni ki he taʻu 12. Ua, naʻe fuʻu mātuʻaki fakapapauʻi ʻoku ke moʻui lelei. ʻAtamai, sino, laumālie. Tolu, cleanliness. Kuo pau ke ke maʻa. Naʻá ku fakakaukau au ia, ko ʻete moʻui lelei ʻoku te maʻa. Kae tā ko ē ʻoku fakafaikehekehe. Kuo pau ke ke moʻui lelei, kuo pau ke ke maʻa. Ko e teunga, uniform. Ko e teunga fakapuleʻanga taimi ko ia, ko e lanu kākī. Pea mau siʻi hū mai ko ē mo e fiefia he lava ki he Tonga High. Mau teunga kākī. Naʻe teunga kākī e kau polisi, teunga kākī e kau kaʻate, teunga kākī e kau fakaʻuli, teunga kākī mo e kau pōpula. ʻOku ngali fakakata ka ko e moʻoni fau eni. Pea mau hū mai mo kimautolu, naʻa mau teunga kākī. Kae kehe, naʻe ʻi ai pē e taimi naʻe toki liliu mai ai. Pea ko hono nima, ko e ʻulungaanga. Naʻe akoʻi kimautolu ke mau ʻulungaanga hoa mo taau, pea mo e ʻapiako. Pea tau ʻuta ange ki he finangalo ʻo e tuʻi ko eni ʻene feinga ki hono kakai ke nau maʻu ʻa e ngaahi fetuʻu ko eni, ʻa e ngaahi lao ko eni. Ko hono ono, naʻe vakaiʻi ia ʻa e fāmili ʻoku ke haʻu mei ai. Pe ʻe lava nai ke totongi hoʻo ako, he ko e totongi ako e taimi ko ia, ko e sovaleni ʻe 12 ʻi he taʻu. ʻA ia ko e fuʻu meʻa lahi ia, ʻa e sovaleni ʻe 12. Pea fakatokangaʻi ange, ko e finangalo e tuʻi, ke totongi hotau moʻua. Totongi hoto moʻua ki he ako. Pea, ʻo pehē. Hoko, ko e fitu, naʻe pau, ko e hoko atu ko ē ʻa e ako ko ē ki tuʻapuleʻanga, naʻe lave ki ai Tuna. Naʻe anga pehē ni, kapau he ʻikai ke maʻu ha scholarship, ka ʻoku ʻi ai ho ʻatamai ia. Ko e meʻa ia ʻa ho fāmili, ke nau totongiʻi koe, ke lava ke ke hoko atu hoʻo ako ʻi tuʻapuleʻanga. ʻA ia ko e ngaahi meʻa foʻou ia. Valu, kuo pau ke tau lava ʻa e lea fakapilitānia. Hiva, naʻe fiemaʻu hotau nofoʻanga. Ko e taimi ko ia naʻe hāhāmolofia ngaahi ʻapi ke fale piliki, fale papa, fakaʻofoʻofaʻia. Naʻe teʻeki ke ha ʻuhila, manatuʻi foki ko e 47 ē. Pea kuo pau leva ke kapau ʻoku te nofo ʻi ha kiʻi fale Tonga, naʻe fiemaʻu ia ke ʻi ai pē ha kiʻi feituʻu makehe ke te nofo ai. Pea pau leva ke ʻi ai ha kiʻi maama, ko e taimi ko ia, ko e maama tuʻu, kapau ko e ʻapi ʻoku nau koloaʻia, ʻe maʻu ʻenau maama tuʻu. Pe ko e maama tautau, ke fai ai e ako. Pea ko e toenga ko ē homau ngaahi ʻapi ko eni kau ai au, ko e kiʻi maama ngeʻesi kapa pē, pe ko e ngeʻesi hina, ʻoku tukituki ʻo kiʻi ava e tapotu ki ʻolunga, ʻo ʻai leva e kiʻi konga fetaʻaki, ʻo ʻalu ia ki ʻolunga hangē ha kiʻi vavae. ʻOku ou talanoa au ko eni hangē ha misi, he koeʻuhi foki naʻe ʻikai ke tupu hake fānau ko eni. Ka ʻoku ou ʻoatu pē ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻapiako ko eni. Pea ko hono 10, naʻe fuʻu mātuʻaki fiemaʻu ʻe he tama tuʻi ke fai ʻa e nofo ofi pē ʻi Nukuʻalofa. Ko hono ʻuhinga naʻe teʻeki ha pasi, ʻikai ke ʻi ai ha kā, ko e lue lalo pē. Pea ko e ngaahi ko e tuʻutuʻuni ia ʻe 10 naʻa mau feinga ke mau tauhi. Ka naʻe lava e ngaahi meʻa ai, ko e pepa ko e fusi mate loi, ko ia ia naʻa ku siʻi lave ai. Pea, ko e ngaahi liliu naʻe anga pehē ni. ʻI he 1950, moutolu ko ē naʻa mou hū 1950, naʻe liliu leva hotau teunga mei he kākī ki he fakapoʻupoʻuli, maroon. ʻA e tamaiki fefine, pink maroon, sotehina, pea ko e fānau tangata, ko e lanu green. Ko e taimi eni naʻe liliu ai, liliu mo e ngaahi foʻi pleat fakaʻofoʻofa. Taimi ko ia ai naʻe ʻikai toe manumi hoʻo pleat ʻo foʻi stiff pē. Ka ko e taimi naʻe liliu leva ia ʻa e lanu, pea liliu mo e, naʻe fai mai pē pea liliu leva mei he pleat ʻo ʻalu fakahangatonu, koeʻuhi ke fakasiʻisiʻi e fakamole. Ko e ngaahi fuʻu pleat ia naʻe fai atu ia ʻi ʻate fiha, kae lava ke fō lelei hoto pleat. Naʻe liliu leva mo e hingoa ʻo e ngaahi fale, House Sports. Naʻe liliu leva he kamata, naʻa mau kamata mo e fale pē ʻe tolu, ko Hai, ko Au, pea mo Moni. Ka ʻi he taʻu ko eni, naʻe liliu leva ki he fale ʻe fā, he naʻe tokolahi. ʻA eni ʻoku tau fononga mai ʻaki, Kava, Nua, Teleʻa, mo Sangone. Naʻe kamata ko ia naʻa ku kau au ʻi Kava. Pea naʻa mau maʻu ʻe mautolu. He ko e hētolo eni ia taʻu ko ia. Ko Tuna, tapu mo e taʻahine mei Mave ʻa Tuna. Maʻu ʻe mau lele, lele lōloa. Hangē ko e mau ngaahi meʻa ko e fekauʻaki mo e ʻo meʻa mai ko e masiʻi ngali. Pehē, ka naʻe ʻi ai pē homa taimi hangē. Naʻe liliu leva e hingoa ʻapiako Matematika, Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Ko e kiʻi kaveinga naʻa ku teuteu mai ʻi he ʻaho ni. ʻAneafi he taimi 6 efiafi, naʻa ma fononga atu mo hoku hoa ki he ʻapi kehe ʻe taha. Pea lolotonga ʻemau pōtalanoa, kuo hanga mai ki tuʻa ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne hū ange. Pea ko ʻene hū ange pē ʻa e tokotaha ko eni, tapu ange mo ia ʻo tangutu ʻi he holoholoʻanga ʻo e matapā ʻo e fale. Pea naʻa mau fuʻu ʻohovale ʻaupito. Pea naʻe ʻikai te u laveʻi. Ka ki he taimi ko ē naʻe lea mai ai, naʻa ku ongoʻi hoku loto ʻi he hā mai kiate au ko e sea ia ʻo e pō ni. Ko e tangata ia ko Feke. Pea ko ʻene fakahoko ange ia ke u fakamolemole, kau haʻu ʻo fai ʻa e lea ʻo e pō ni. Naʻa ku ongoʻi loto vaivai. He ko e ongoʻi ʻoku ou taʻehoa pea taʻetaau. Pea naʻa ku fakahoko tonu ange pē ki ai. Pea kole pē pea u talaange, Palesiteni mālōlō, Siaosi Tonga Houʻeiki, hounga kiate au hoʻo meʻa mai mo hoʻo meʻa he holoholoʻanga. Pea mau feinga ke mau hoholo ki lalo he fanga kiʻi motuʻi sea naʻa mau tangutu ai. He kuo meʻa ia ʻi he holoholoʻanga. Pea kuo ne fakaʻatuʻi, pea ne pehē mai, mou tangutu pē. Tala hono fononga. Naʻa ku faingataʻaʻia, ka koeʻuhi ko ʻeku laveʻi e tuʻunga ʻoku ʻi ai, pea u tala tonu ki ai, te u tali pē hoku koloa kuo ke meʻa mai ko ē. Naʻa ku moʻutā fuʻua, hangē ko e moʻutā fuʻua ʻa Mele he hā atu ki ai. Ko e koloa, ka ko ha koloa ʻeku fai ʻa e lea ko eni ʻi he taʻu 70 ʻo e ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. Pea ma foki mai mo hoku hoa, ʻoku ou pehē ange ko au ʻoku ou meimei puke. Ko e foʻi fekau ko eni ʻoku fakatuʻutāmaki kiate au. Pea tala mai hoku hoa, Lolohea, do your best. Trust the Lord with the rest. Ko e do ko eni, ko e ʻuhinga ia ke u ngāue. Ka ko ʻetau motto ʻoku pehē, do the best. Ki he lelei taha. Do means for me to work. Do the best, try to climb to the top. Hangē ia ko e fanongo ki he hiva ʻanenai. Tuku hotau faingataʻaʻia kiate ia. ʻApiako Māʻolunga Tonga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa faingataʻa. Tau ngāue ʻi he lelei taha. Feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ngāue ʻi he lelei taha. Pea tuku kiate ia ke fakakakato ho faingataʻa. Ongoʻi hoku loto e fiefia moʻoni mo e māfana ʻi he ngaahi hiva kuo u fanongo ki ai. Kuo ne hanga ʻo kāpui e ngaahi meʻa naʻa ku loto ke u lea ʻaki. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he ngaahi palesiteni ʻo e ngaahi chapters mo e kau fakafofonga kuo mou lava mai. Mei he mamaʻo pe ko e ofi, faingofua pe faingataʻa, ka tuku pē kiate ia ke ne fakahā hota faingataʻaʻia. Ko e kiʻi meʻa ʻe taha ʻoku ou fie fakaʻosi atu ʻeku lea he pō ni, pea mou fakamolemoleʻi au. ʻOku tau faʻa ngāueʻaki ʻa e pehē, tau ʻai noaʻia pē. He kapau te tau maau, mahino ia ʻoku ʻikai ko e Tonga ia. That is not true. We were given the best of all the mottos in the colleges. Do the best. Do your best. Do the best. Trust the Lord will do the rest. ʻOku ou fakaʻamu pē he pō ko eni, ʻoua muʻa te tau tuku hifo kitautolu, he naʻe filiʻi kitautolu. ʻO hangē pē ko e ngaahi meʻa ne mou meʻa ʻaki. ʻAmanaki ke tau māvae, ʻoku tangi homau loto he taʻefiemāvae. Naʻe fakahā ʻe he tohi ʻa ʻĪsaia ki he finemotuʻa uitou ko eni. Naʻe ʻalu atu ʻo tangi koeʻuhi kuo mole hono husepāniti. Pea ko hona ngaahi moʻua, ʻikai ke lava ke totongi. Pea talaange ʻe he tangata ʻa e ʻOtua, ʻalu ʻo fai ʻaki hoʻo lelei taha. Tānaki mai ʻa e ngaahi containers te ke maʻu. Pea ʻutu ki ai hoʻo lolo. Pea mo hoʻo fānau, fakatau atu. Te mou maʻu mei ai ʻa e paʻanga, pea fakatau ʻaki, pea totongi ʻaki hoʻo moʻua. Pea ko e toenga, ke tauhi ʻaki ʻa kimoutolu. Ko ʻeku lea māvae ia kiate kimoutolu, brothers and sisters of Tonga High School. We are children of God. Ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻalu ki ai, ko e hā pē ngāue ʻoku ke fai, fai ʻaki ia hoʻo lelei taha, ki he lelei taha. Pea tuku kiate ia ke ne fakakakato ho faingataʻa. Tuʻa ʻofa atu. Mau faingamālie ʻa e 7:06 pea mou kātaki ʻo ʻai ke teuteu e fanga. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻa e Princess, pehē foki e Sea pō ni, ʻe ʻata mau kiʻi hiva. Mau fie kau pē he pue pō ni, pea neongo naʻe fakatuʻupakē mai hono fakahoko mai hangē ko hono tānaki mai e paʻanga pledge ko eni ko e paʻanga 20,000 pē chapter, tā ka ui mo hono toki fakavavaleʻi mai kimautolu ʻi he lele mai ʻo kau he pō hiva ko eni. ʻA ia ʻikai ia kuo ʻosi teuteu mai mau foʻi hiva faufaua mautolu ʻi he pō ni. ʻA ia neongo ia, tuku pē faka ki māfana. Pea, ʻoku ou talaange ki heʻeku kau ako tutuku ko eni. Te ha hiva ʻe maʻungofua, falala pē 114 pē. ʻOku ou kole atu, kau ngaahi hiva kotoa pē kau. ʻOsi kapau toki fai atu ʻemau kiʻi lea māfana. Mei he taʻu 1976. Mālō. Ko e meʻa eni ʻoku ui ko e hoko ʻa e fau pea mo e polata. He ko e ʻuhinga ko e lea ko ē naʻe toki ʻosi, ko e fau ia. Ko e mau kiʻi kalasi ʻa mautolu mo ʻeku lea, ko e fau ia. Ko e polata ia. ʻa e lau pālangi, sorry for my wrong and thank you for your understanding. ngaahi fakafetaʻi ia kuo ʻosi fai he ngaahi lea kimuʻa. Ko ʻeku tuʻu pē ko ʻo ʻai meʻa noa ia pē. Ko e sea fakapō ni, ko e taʻu 1976 ia. Ko e ʻuhinga, he ʻoku maʻu hoa mai ia ki he 1976. ʻOsi ʻa e ngaahi taʻu, toe haʻu ia ki he ngaahi taʻu ko ē, toe ʻalu hifo, toe fai ai polepole. Taʻu 1976. Ko e ʻuhinga ka maʻu kiʻi meʻa fakaʻeiki. Ko e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Lava mai mo ʻalu mai mo hiva, hiva pē ko eni mau ō ʻaki. Mo fai ake ʻa e failotu ko ē ki he ngaahi meʻa fakaʻeiki. Ko ʻemau kiʻi taʻu, mou sio mai pē, talu pē kamata ʻo e taʻu reunion ni, ʻo e mau fai taha. Pea mou vakai mai ko ʻemau teunga. Talu pē eni hono tui ko e Falaite. Ko e Monati, Sāpate eni. ʻE toe aʻu pē ki he Mōnite, ʻoku kei tui mai pē ia. Pea moʻoni ko e lau ko ē, ʻa e tuʻa ko e Supa Pāpā. ʻAonga ki tahi, ʻaonga ki ʻuta, ʻaonga ki ʻalofonua. Naʻa mo langi, ʻaonga pē ia. Pea fiefia fakataha mo kimoutolu kau aki tutuku. Mau manatu eni ki homau kaungā fononga, homau kaungā ako, naʻa ne hiki atu he taʻu ko eni. Pea naʻa ne aʻu ki ha tuʻunga māʻolunga ʻi he Potungāue Land and Survey, ko ʻAsipeli Palaki. Kuo ne tō tau. Naʻa mau ʻi heni fakataha pē mo ia he taʻu kuo ʻosi, he naʻa mau fakamanatu he taʻu kuo ʻosi ʻemau taʻu 40, talu ʻemau hū ki he akoʻanga. Pea naʻa mau lele mai ki heni, pea naʻa mau faingamālie ai ʻo fai kiʻi lau himi he fakamanatu he taʻu kuo ʻosi. Pea naʻe ʻasi he TV mo e pepa mo e ʻata mo e ngaahi lea ʻo pehē Reverend Silia Funaki. Pea kuo lahi hono fakafehuʻi, pea ʻoku ou pehē atu, ʻoua te mou sio mai kiate au ʻi tuʻa, mou sio mai kiate au ʻi loto. Ko e kolisi tutuku, ka mou sio mai kia mautolu ʻe 76, ʻoua te mou sio mai ki tuʻa. Mou sio ki loto, ʻi heʻemau meʻa ʻoku lava. ʻOku ʻikai ke mau lau lava, pe ʻoku mau lau ngāue. Ka ʻoku mau mateakiʻi ʻa e 76, he ko e hingoa homau fala ni, ko e Kalofiama 76. Heiʻilo pe ko e hā ʻoku veteki au. Ka ko e veteki au ʻoku pehē, ko ha kiʻi maama ʻoku ulo ʻi he feituʻu kotoa pē. Ulo fakapoʻuli, ulo ʻi he ʻahoʻaho mālie pē. Ulo ʻi peito, ulo ʻi loki, ulo. Pea, ko e hingoa ko ē homau fala ni, ʻoku tuʻu e tafaʻaki homau fala ni ʻe taha pē, Class of 76 for Life. Ko ʻemau moto ia pē. Lahi e ngaahi project ia. Te u lea fakapoto, ē? Lahi e ngaahi project ia. Lahi e project ia 76, ʻoku mau fokotuʻutuʻu. Kuo mau ʻosi tokoni e kau leka ako. ʻA kinautolu ʻoku nau, ʻi ai honau talēniti he malaʻe sipoti. Kau ai e kiʻi leka ko eni ko Conrad Harold. Naʻa mau totongi talu ʻene ʻalu hake mei he kalasi ki lalo ʻo ʻosi. Pea mou ʻosi fanongo pē ko e tama ia kuo ʻosi tuʻu ki muʻa ia he vaʻinga ko ena Kalapu Titans ʻi ʻAositelēlia. Pea talu mei he 2005, ʻemau totongi e fanga kiʻi kau leka ako, ʻenau scholarship. Meʻa fakaofo eni naʻe hoko he ʻaho ni. Naʻa mau kau mautolu ʻi he nofo ʻi tuʻa, maʻu meʻatokoni ai. Pea, ko e pola ko ē naʻa mau tangutu ai, ʻikai ke nau toe tuku mai homau faingamālie, mau ʻosi pē ko ia toe fetuku mai. Ko e patu mai mo ia ke scholarship ia mautolu ʻe 76. Mahuʻinga ia mautolu ki he foʻi laumālie ko ē naʻa nau talitali ʻaki mautolu, ʻe mautolu toutou kai. ʻI he kiʻi pola ko eni. Kau pehē, tuku mai kiʻi leka ko ia ke fua e 76 ʻene ako. Talamai kiʻi finemotuʻa, ʻa e temi pē, ʻikai. Kau kotoa, mo ʻene heka pasi, kau kotoa. Kau kotoa mo ʻene totongi sivi. Aʻu ki he Form 7 ni, fiemālie koā. ʻOku sai pē ki he finemotuʻa, ka ke kei fakamaumau hono loʻimata, ka ne fai mai fakamālō ko eni. Pea tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki. ʻI he faʻahinga laumālie ʻoku maʻu ʻe he taʻahine mo e tamasiʻi, 76. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko moutolu, 76 pē. Ko e talanoa pehē, ke kiʻi foʻi maama ko ē ʻa e Kalofiama. Ke ʻi ai ha faʻahinga loto pehē ia kimoutolu kātoa ko ena tangi mai. Te mou ō ki muli pea mou maʻu homou scholarship. ʻOua te mou toe ō mai ʻo kole homau falani he naʻe mole paʻanga ni fasa. ʻOi, ʻa e ngata e lea naʻa ngali lōloa. Naʻa mou hitengia au. Naʻe ʻai pē ke u talanoa te mau foʻi scholarship. ʻOku leva ka te kiʻi fakalōloa siʻi. ʻA e, tuku pē muʻa ke toe kiʻi ʻata kiʻi foʻi miniti pē taha mo e konga. ʻA ia ko e foʻi project ʻe taha. Naʻa mau fakaʻamu mai ke mau ʻai e kiʻi foʻi academy, academy ʻa e ʻakapulu. Pea naʻe ʻosi fakatalanoa ki he puleako, fakatalanoa ki he kau sipoti, pea hangē ko e lau naʻa nau tekelele ki tuʻa, ʻikai ke nau loto nautolu ki ai. Pea mau toe fakataha ko ē ʻanenai, pea pehē, tuku ā ia, ʻoua te tau toe tokanga tautolu ki ai. Tau ʻalu tautolu ʻo nofo mai mei he tepi. Ko e ʻuhinga pē ko e tepi, ʻa ia ko e ʻosi ko ē ʻa e toʻu ʻakapulu. Ko e kiʻi grade kotoa pē, ʻe Sila, te mau ʻoange 2000 maʻanautolu. ʻA e fakalotolahi ki he puleako pea pehē ki he timi sipoti mo e kau ʻakapulu. ʻIo pea ko e ʻikai ke pehē ko e foʻi taʻu ni pē, kae hokohoko atu, ē. Ko ia ai, ko e ʻoange fakalotolahi ko eni ki he puleako mo hoʻo fānau ako. Ko e kuo mau ʻosi tokoni ʻi loki ako, te mau toe hū atu ki tuʻa ʻo tokoni ki tuʻa. Pea kuo ʻosi ʻi ai mo ʻemau tō ahi naʻe fai he taʻu kuo ʻosi muʻa. Pea ʻoku ou sio atu ki ai naʻa mou ui ʻafaʻafa. Hangē pē ko mautolu 76. Lelei malanga tautau atu. Mou māfana pē he lea ko ē naʻe 76 mo Faifekau Sīnia. Ko e ʻosi pē ko eni e fakahohaʻa pea ʻoku ou kole atu kia Fotu ke ne fai e lea. Pea ʻosi ʻa Fotu pea hoko ʻa e European chapter mo e New Zealand chapter. ʻOku ou tui au ia ko e lea ʻa Fotu ko eni naʻe mahalo ʻe tā mai kia Faifekau Sīnia ke ne fai. Pea ʻoku ou kole atu ā ta mo New Zealand. Fakatulou atu. Fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ke fai atu ai ha kiʻi feinga ke lava ha kiʻi hiva ki he kau pālangi loi mo e kau ʻIulope nai, hangē ko hono fakalea. Pea te u ʻuluaki declare pē ko ha chapter kimautolu, ko e Falukunga Lotoʻi Tonga High School. He ʻikai ke u toe feinga ke u define atu ʻa e Lotoʻi Tonga High School. Ka ʻoku ou poupou pē pea ʻoku ou loto lahi pē koeʻuhi ko Falamoe kuo ne aʻu mai. Pea ʻoku ou ui atu heni kia Tēvita Vaikona, fakamolemole ke ke lava mai ki muʻa ni. Kātaki pē fakamolemole atu ki he Sea ʻi he toe ui pehē e kau hiva. Ka ko e ʻatunga pē ia ʻo e movetevete ʻo e vahefonua ʻIulope. Pea Kātaki kiʻi fakavavevave mai, tākita. ʻOku mau fakaafeʻi atu heni ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku faʻa folau ʻo fou ange ʻi ʻIulope. Pea mou meaʻi pē kimoutolu, kimoutolu ko ia. ʻOku faʻa talitali kimoutolu ʻi Siamane. ʻOku faʻa talitali kimoutolu kehe. ʻOku fakafokoutua ai ʻa e Kolisi Tutuku ʻa ʻIulope. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ongoongo fakamamahi ia he ʻaho ni koeʻuhi ko e kiʻi fakatamaki ne hoko ʻi Lonitoni. Pea ko e anga ia ʻemau nofo ko ē ʻi he feituʻu ko eni, neongo ʻemau fevāmamaʻoʻaki, ka ʻoku ʻi ai ʻa e ongo. ʻIkai ngata he ongo ko e Tonga kita, ka ko e ongo naʻa te tupu hake ʻi he ʻapi ko Fāʻimata. Mahalo ko e taʻu ʻe fitu ʻo ʻete moʻui ʻoku ʻohake ia he ʻapi ko eni. Pea ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo pukepuke kita. Kuo hoko pē ʻa e fāmili Fāʻimata ia ko e konga hoto fāmili moʻoni. Ko ia ai ʻoku ou fakaafeʻi atu heni ʻa e ongo fefine konisela ki ʻIulope. ʻOku ou fakaafeʻi atu e konisela Finileni, hangē ko ʻAtiloa Fifita. Kātaki muʻa ʻo lava mai ke ke tokoniʻi e hiva ko eni. He ko e konisela koe ki ʻIulope. ʻOku ou fakaafeʻi atu mo e konisela mālōlō ki ʻAmelika, pea mo Siaina, ʻoku ʻi ai ʻenau fehokotaki ki ʻIulope. Kātaki ʻEmeline Tuita mo ʻAtiloa mo lava mai ʻo tokoniʻi e kiʻi kau feinga hiva. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu heni, ʻoku ou laveʻi ʻoku ʻi heni ʻa Toketā Viliami Fifita, pea mo ho hoa, ko e kiʻi maama ko ē naʻa ke kamata he Tonga High School, naʻe toe kiʻi fakalahi ia ki ʻIulope. Toketā Viliami Fifita, kātaki fakamolemole ʻo ke tokoni mai ki siʻi Tēvita Vaikona, he ko ia ʻe solo he efiafi. ʻOku mau toe fakaafeʻi atu foki heni pea mo e tangata ko Gary Lavaki. ʻOku faʻa lahi ʻene kiʻi faʻa afe ange ʻi ʻIulope. Fakamolemole ʻe Gary, tokoni mai ki ʻIulope. Ko e kiʻi hiva ʻoku ʻamanaki ke mau feinga atu ai, ko e kiʻi hiva manako pē ia ʻo kitautolu kotoa pē naʻa tau ʻi he Tonga High School. Pea ko e kiʻi manatu ko eni ki he taimi naʻa mau hū mai ai ʻi he high school ʻo mau hoko ko e kalasi Siupeli Siliva ʻi he 1972. Naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi tohi himi naʻe kava lanu matu. Pea ko ʻemau fefine fai hiva he taimi ko ia ko Laumanu Petelo. Pea ko e tangata naʻe faʻa hiva solo he taimi ko ia ko Sione Kava, pe ko Mafi ʻo ʻAmelika Samoa, ko e fuʻu leʻo faufaua ia. ʻOku ou kole atu heni ki haku kaungā ako ʻi he 1972 koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau hiva he 1972. Sisilia, kātaki ʻo lava mai ʻa e leva, he naʻa ke faʻa solo koe ia. Pea naʻe akoʻi koe ʻe he late Sir Sofele Kakala. Lava mai Sisilia, kae feinga ʻetau kiʻi hiva. Ko e kiʻi hiva, ʻoku mau hiva fakapilitānia. Koeʻuhi pē, ko e common language ia ʻo ʻIulope ʻoku mau fehokotaki ʻaki. ʻI he taimi ko ē ʻoku feinga faka-Siamane mai ai ʻa Falamoe, ʻoku mau kole atu, Moe, fakamolemole, lea fakapālangi mai muʻa ka tau fetaulaki. Ko ia ai te mau hiva leva ʻa e kiʻi himi manako ko ia, ko e What a Friend We Have in Jesus. Ko e puipuituʻa ki he himi ko eni, koeʻuhi ko ʻemau movete ʻi ʻIulope, pea ko ʻetau movete ko e Kolisi Tutuku ʻo e Tonga High School, ʻoku taha pē, ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu neongo ʻetau vāmamaʻo. ʻI haʻaku tōnounou ʻi ʻIulope pe ko fē pē, ko hoku kaumeʻa lelei ko ʻeku tangi kia Sīsū Kalaisi. Ko ia ai, mou kaungā kau mai heʻemau kiʻi hiva, koeʻuhi ko e himi naʻa tau faʻa hiva ai ʻi he fuʻu sima vai ko ē ʻi he peʻe lalo kasi. Mālō. ʻaki e polokalama lotu ʻi he hiva ʻo e efiafi ni. Kae ʻatā ke fakahoko atu e fatongia ʻo e Kiwi he efiafi ni. Mau koloaʻia he mau kau pea mo e tokotaha mei he 1947, ke mau lele mui ai ke fai e meʻa ʻoku loto ki ai. Fakatapu atu ki he Sea. Te mau fai ki he hiva ko eni, fakatouʻosi pē ʻi he lea fakapapālangi, meʻa pehē ʻa e lea fakamauli, he ko e fonua ia ʻoku mau fetangutuʻi ai ʻo fakahoko ai e ngaahi fatongia. ʻOua naʻa mou tokanga ki he leʻo, ka mou tokanga mai pē kiate kimautolu he mau fakaʻofoʻofa atu. Mālō, enjoy. ʻE ʻosi e hiva ʻe Aotearoa, Taʻahine ʻEiki Luvepau, ke ʻa e sea ʻo e pō ko eni, mo e paionia ko Lady Tuna Fīlauʻeka. Pea pehē ki he kau kolisi tutuku kotoa. Kuo mau foaki atu homau leʻo, pea mo homau loto, mo ʻemau ʻofa, ka mau fie fakahoko atu ʻemau ngāue ki he lelei taha ʻi he pō ko eni. Ko homau ʻinasi ko ia naʻe fakahoko ange ʻe he kōmiti pule. Neongo ʻoku tōnounou, ka mau fiefia ke foaki kotoa ʻaki homau loto ʻi he pō ni. Ko homau ʻinasi naʻe fakahoko ange ko e 20,000. Ka ʻi he pō ni, mau fakamolemole atu. Ko ʻemau meʻa ʻoku mau lava mai mo ia, ko e 14,000 pē. ʻOfa. Pea u fakahoko atu ia ʻe he palesiteni ʻo e chapter ʻa Nuʻusila, ko e fefine ko Mrs Setaleki Fīnau mei Masilamea. Mālō. Ko e taha ʻa Masilamea. Kātaki ke hoko mai ai pē muʻa, kole mai e kau hiva ko eni ʻa Tuʻatākilani ke nau hoko mai ko ʻenau fānau. Pea ʻosi ia, pea hoko mai leva ʻa e taulea, pea meia Falamoe Uipa. Fakatulou atu ki he Taʻahine Fakaʻafe Fakalāngilangi ʻo e pō ni, fakatapu atu ki he Sea, fakatapu atu ki he kau paionia ʻo e ʻapiako ni, pehē ʻa e fakatapu atu ki he kau kolisi tutuku hono kotoa pē. Kae ʻatā muʻa ki he toʻutupu ʻa Tuʻatākilani ke mau kau kakau fakataha mo kimoutolu houʻeiki kolisi tutuku ʻi he fiefia pea mo e fakamahuʻingaʻi ʻa e tōʻonga pea mo e ʻofa liʻaki moʻui naʻe fai ʻe he kau ʻapiako, pehē ki he kau faiako, pea mou hoko ai ko e kau moʻunga tangata, pea mo e kau moʻunga fefine, ʻisa, ko e ngaahi Kalofiama ʻoku mou ulo ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope. Tupu pē pea mei he ʻofa liʻaki moʻui, pea mo e moʻui kalusefai naʻe fai ʻe he kau puʻaki ʻo e ʻapiako ni. ʻO pōlepole ai ʻa e ngaahi fāmili, siasi, fonua, kae tumuʻaki, hōifua mai ʻa e tau Tamai Fakalangi ʻi he tō fatongia poto ʻoku mou fai ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui. ʻOfa lahi atu pea mei he kau kolisi tutuku, pea pehē ki he fānau toʻutupu Tuʻatākilani. ʻOatu ʻemau ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, Tupou-ʻa-Tupou-ʻa-Tupou-ʻa-Tākilangi, pea ʻoku toe pē ʻe he Sea ʻa e kiʻi foʻi ʻaitemi ʻe taha ʻa e toʻutupu. Ka ko e puke ʻa e faingamālie, koeʻuhi ko e fekelei mai e fānau. Ko e ngaahi akoʻanga. Fai pē hono tanumaki. Fakalaumālie he siasi. Pea ʻoku toe tanumaki. Toe maʻu honau ngaahi leʻo ke fai fakalāngilangi. Ko e fakakoloa ia ko eni Sea, pehē foki ki he ʻEiki Fakalāngilangi. Koeʻuhi ke maʻu pē ke fakahoko atu ʻa e ʻofa meia Paula Havea, 1952, Seinose pea mo Sione Fifita, 1978, ʻEtueni Ngaluafe, 1972, ko ʻAnitelū Peika, 1994, ʻAna Talanoa Peika, ʻa e 1994 mo ia, ko Fokilelei Tonga, 2002, Lute Soakai, 2003, Laipeli Fīnau, 2016. Pea mo e fānau ʻa Vai pea mo Pita Siokimi, ko kinautolu ia ʻa e ngaahi kolosi, kinautolu ia ʻa e kolosi tupu, ʻoku mau fakamoʻui mei he potungāue ko eni, ʻo fai ʻa e pukepuke ʻo e fānau tupuna. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa makehe ʻoatu heni ki he class of '82. ʻI ai e kau folau, nau lava mai, ki he fakakoloa ʻe 70 ki he taʻu. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu heni meiate au, ʻa e ʻofa lahi atu ki he Honourable Siaosi Sovaleni, ko e taksi ia ʻo e 82, neongo pē ʻikai ke ne ʻi heni. Kuo hoko atu e fai fatongia ʻa e tangataʻeiki ko ia, pea ʻi heni pē ʻa e tokoni Head Prefect, Seini Tokiluku Fīnau Taufa. ʻI heni pē foki CEO Statistika, kia Pea Fifita. ʻOku vakai atu pē ko kinaua ʻoku nau ʻi heni pea ʻoku ʻofa lahi atu pea ʻalu ʻene ngāue ki he 82, 87 kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ngāue ʻoku ʻoatu ʻa e hiva ko eni pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Mālō ʻaupito. Hiva ko eni ʻoku ui ko e fakamālō ki he ʻEiki. Pea ʻoku ʻi ai e kau tokoni, ʻa ia ko Kefilini mei Kuini Sālote, pea pehē foki kia Fonofā mei Komesiale. Pea mo Hale Fīnau, lolotonga seveni ia ʻi heʻetau ʻapiako, ʻapiako Tonga High School. Pea ko ia ʻe lahi pē mo e kau TVS ʻa heni, pea pehē foki ko e kotoa ai mo e fānau, Kuini Sālote, Tupou High, Toloa, ʻAtele, Piula, pea mo Faiako. Ko ia, mālō. ʻa e kalasi 82 mo e 85. ʻOsi e hiva ko ē, kole ke 78 kaniseli ʻa muʻa mo hiva. Mo kātaki ʻo ua ko faikava mai. Sai ange. Okay. Mai kai ʻa e tolu, ē? Okay. Sai pē, I need only one of them. Okay. ʻO ia ko e ngaahi, ko e CNN, ko e TV Siamane, ko e TV Tonga. Okay. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu. Kae ʻatā kiate au ke u fakahoko atu e kiʻi fakatapu he ʻaho ni. Kātaki fakamolemole naʻe toki tuku mai pē he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ke u fuʻu. ʻIo, naʻa ku talaange au ia kia Vaikona mo ʻene timi te u lea faka-Siamane au. Ka ʻoku ou ilifia naʻa tolo au he kakai, pea ʻikai ke lava ʻeku lea. Ka ko e kiʻi lea vave pē naʻa nau talamai pē ke vave, pea ke u lea ʻi he sipoti. Pea kae kimuʻa ia ko ʻeku lea atu eni kia hai pani, kia Fotu Fisiʻi, ko maʻu taha ia, ē? So, ʻikai ke, naʻe talaange ke lea pea ʻikai ke ʻasi mai ia ʻaho ni. Ko ia 77, maʻu taha 78 ia Fotu Fisiʻi. Te u kamata pē by introducing myself. ʻOku lahi ʻa moutolu ʻoku ʻikai ke mou ʻilo moutolu pe ko hai au. Pe ko ʻeku lele mai mei fē. Pe ko e hā koā ʻeku meʻa ʻoku fai heni. Pea te u lea, ʻoku ou lea he sipoti. Pea te u fakamatalaʻi leva ʻa e ʻuhinga ʻoku ou lea he sipoti. Koeʻuhi ke mou mahinoʻi. Pea te u tātuku ʻaki pē hangē ha kiʻi vahevahe mo moutolu ha kiʻi wish list koeʻuhi ke tau hoko atu ʻaki ʻa ʻetau cooperate ʻi heʻetau ngāue. Kimuʻa pea u kamata mo ʻeku lea, kātaki muʻa kau, a big compliment to Elizabeth Baker. I feel at home, I really felt at home with that item. Ko e malaʻe ia ʻo Siamane, ē? Malaʻe ʻIulope, ʻa e opera singing mo e classical music. Pea ʻoku ou fiefia maʻu pē au ia he hoko, he tau aʻu ko ē ki he ngaahi lēvolo ko ia, he pehē foki he ngaahi fonua ia ko ia, pehē Siamane ia, ʻoku ʻikai ke toe aʻu ʻaki ha kakai ia. Not even a little country like Tonga, he ʻikai ke nau loto nautolu, pea ʻoku ou fiefia maʻu pē hono talaange ko mali sio, he, sio mai, fanongo mai, we can do it. We can sing the opera songs. We can play Beethoven, we can play Wagner, we can play Mozart, we can play them all. We are very good and we are very gifted here, not only in Tonga High School, but also everywhere. Who am I? Mou kātaki fakamolemole. ʻOku ou lata ʻaupito heʻeku foki mai, talu ʻeku foki mai, ʻe talu ʻeku haʻu he, ko e foʻi ʻaho eni ia mahalo ʻe tolu pe fā ʻeku ʻi heni. Mo e practice ʻeku lea, ē, ʻoku ou nofo au ia ʻi Siamane. Tanga au ki he lea fakapālangi, he ʻikai ke mau lea fakapālangi mautolu ʻi Siamane. ʻOku mau lea faka-Siamane ʻataʻatā pē. Pea ko e taʻu eni ʻe 32 ʻeku nofo ʻi Siamane, pea kuo ngalo atu e ngaahi lea kehekehe ia fakapālangi, pea mo e lea faka-Tonga. Ka ko e ngaahi lea pē ko ē ʻoku ou fiemaʻu ke for every day, ʻoku ou kei maʻu. 1978, mālō ʻaupito ʻe ʻAmelia Kinahoi hono maʻu mai au mei he Northern Hemisphere, fakafoki mai au ki Tonga High mo Tonga ni. Ko e 1978 ia, naʻe fāʻeleʻi pē au heni Tonga, ʻi Tonga ni he kolo fakaʻofoʻofa ʻo Haveluloto. Yes. Yeah. Pea naʻa ku lata, ko e hoku lataʻanga pē ia, talu ʻeku haʻu.